Nii, mul on siin kaks pitsat. Mul tulevad sõbrad külla varsti ja peame need pitsat kuidagi oma vahel ära jagama. Ja ma tean, et mul on kolm sõpra, kes on veits nagu õgarid. Neil on väga suur isu. Ja siis on veel viis sõpra, kellel on selline väiksem isu. Ja mul endal on ka pigem selline väiksem isu. Mõtlesin, et jagan siis selle esimese pitsa siin kolmeks võrdseks osaks. See on siis nendele õgarditele. Ja selle teise pitsa jagan kuueks võrdseks osaks. See on siis mulle ja nendele ülejäänutele. Pagan, üks väike sisuga sõber jätab tulemata. Siis jääb siit teisest pitsast üks üle. No ma võtan siis selle endale. Aga nüüd mul on küsimus, kes saab rohkem pitsat? Kas mina, kes ma saan nüüd kaks väikest pitsalõiku? Või mu õgaris sõber, kes saab ühe suure pitsalõiku? Mis sina arvad? Arvad, et mina saan rohkem pitsat. Aga miks? Tegelikult need kaks viilu kokku on ju täpselt sama suur kogus kui see üks suur. On ju? Selle näite kaudu me praegu avasime üsna märkamatult murdude teemat. Aga selleks, et seda paremini mõista, vaatame veel ühte sarnast olukorda. Mul on siin kaks samasugust pudelit. Ühes on ploomimahl ja teises appelsinimahl. Siin on 1 liiter ploomimahla ja siin on 1 liiter appelsinimahla. Ja no, ma jagan selle ploomimahla ära kolme sõbra vahel. Selleks on mul siin kolm suurt klaasi. No, vaatame, et võrdselt tuleks. Ja appelsinimahla jagan 9 sõbra vahel 9 väiksesse klaasi. Aga võtame nüüd siit kaks klaasi ploomimahla, võtame selle siia kõrvale, ja võtame 6 klaasi appelsinimahla, jätame need siia kõrvale, siin on ilusti 6 klaasi appelsinimahla. Kumba on rohkem, ploomimahla või appelsinimahla? Jällegi ühe palju ju. Me võime seda isegi järgi kontrollida, kui see ei usu. Võtame need samad pudelid meil siin ja valame tagasi. Nii, võrdleme. Täpselt sama palju ju. Aga kuidas me võiksime seda mahla või pitsa jaotamist matemaatika keeles väljendada? Meil oli siin üks pitsa, mis on üks tervik. Ja me võime seda pitsat jagada näiteks kolmeks võrdseks osaks. Sellisel juhul see osa siin on üks osa kolmest. Aga kui jagame kuueks võrdseks osaks, siis see on siin üks osa kuuest. Ja kui meil oli kaks tükki, siis see oli... Mitu osa kuuest? Kaks osa kuuest, eks ole. Ja matemaatika keeles me kasutame selle tähistamiseks murde. Näiteks kaks kuuendiku on selline harilik murd, mille puhul on tervik jaotatud kuueks võrdseks osaks. Ning me võtame kaks sellist osa. Või üks kolmandik on harilik murd, mille puhul on tervik jaotatud kolmeks võrdseks osaks. Ning me võtame ühe sellise osa. Ja see suur pitsaviil oli siin üks kolmandik tervest pitsast ja väiksem oli üks kuuendik tervest pitsast. Ja kaks väiksemat kokku on kaks kuuendiku tervest pitsast. Ja mis me välja selgitasime, kumb pitsa kogus oli siis suurem, kas see, mis vastas ühele kolmandikule või see, mis vastas kahele kuuendikule. Need pitsa kogused olid sama suured, seega üks kolmandik ja kaks kuuendiku on sama suured osad tervikust. Ja samamoodi siis kaks klaasi ploomimahla kolmest on kaks kolmandiku kogu ploomimahla kogusest ja kuus klaasi appelsinimahla üheksast on kuus üheksandiku kogu appelsinimahla kogusest. Ja ka need kogused olid omavahel võrdsed, seega kaks kolmandiku ja kuus üheksandiku on sama suured osad tervikust. Ja mis me sellest harilike murdude kohta siis järeldada võiksime? Seda, et me võime sama suurt osa tervikust väljendada mitmel erineval kujul, sõltuvalt sellest, kui mitmeks võrdseks osaks me terviku jagame.
Näiteks üks kahendik tervikust on sama, mis 2/4 samast tervikust ja sama, mis 4/8 sellest tervikust ja sama, mis 8/16 ja nii edasi. Aga viimaks nuputame natuke veel. Kui mul on pitsa jagatud 3 võrdseks osaks, siis milline harilik murd vastab tervele pitsale? Näiteks jagan pitsa 3 võrdseks osaks ning söön kõik 3 ise. 3/3, eks ole? Aga kui on 6 võrdseks osaks? 6/6, eks ole? Kumb neist murdudest on suurem? Kas 3/3 või 6/6? Ja muidugi ei ole kumbki suurem, vaid need on võrdsed, sest 3/3 ongi terve üks pitsa ja 6/6 on ka terve üks pitsa. Mis me siit võiksime järeldada? Siit võiks järeldada, et terviku jagamine erinevateks võrdseteks osadeks ei muuda tervikut ennast. Tervik on ikka tervik. Matemaatika keeles on see 1. Ja harilik murd näitab, mitmeks võrdseks osaks on tervik jaotatud ning mitu sellist osa võetakse. Nii et kokkuvõttes sõnastasime siin 2 suurt ideed murdude kohta. Esiteks, sama suurt osa tervikust võib väljendada erinevate harilike murdude abil mitmel erineval kujul. Ja teiseks, terviku jagamine võrdseteks osadeks ei muuda seda tervikut ennast. Ma loodan, et said nendest ideedest aru ja et sul on edaspidi neist kasu. Igatahes, aitäh vaatamast ja kohtumiseni!